Madam, misie, mersi ou pe akeyir nou dan ou lakaz. Anou get laktialite azordi. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dir ki li kapav kont lor soutien mazorite lapopilasion, zefor ek volonte ki gouvernman met dan travay, selon li, li enorm ek bann rezilta deza vizib. Deklarasion ki li fer lor inogirasion Mediclinic Stanley ki kout 83 milion roupi. Laliberte lapres selebre azordi 3 Me, Moris amelior so klasman dan dernie rapor Reporters Sans Frontières. Moris klase 57em parmi 180 pei. Nou pou amenn ou o ker de sa insandi ki ti ena lie dan Trianon azordi, bel efektif pou tegn sa dife la azordi. Zoom osi lor sanzman klimatik, inondasion inpe partou dan lemond ek dimoun pe perdi lavi. Lintrodiksion saler minimum finn reos kalite de vi de plizier santenn anplwaye dan pei, de mem ki bann dimoun ki ti pe gagn enn saler mansiel, ki ti pe gagn sirtou enn saler mansiel de 1500 roupi. Gouvernman finn ogmant konsiderableman saler ki retrouv zot oba lesel pou reos zot kalite lavi. Nou pou amenn ou zwenn Simla Ramesar, enn fam kouraz. Se enn madam daksion e de pasion. So bann zourne se bann veritab kours kont lamontr, me Simla Ramesar, ki ena 42 an, pwiz so lenerzi dan so determinasion pou touzour atenn so lobzektif. Sa fer zordi 11 an depi ki li finn perdi so misie. Depi lintrodiksion saler minimum, lavi Simla Ramesar ek so fami finn sanze pou le meyer. Li ti fer parti de bann santenn de bann madam ki ti pe gagn enn saler mansiel 1500 roupi avan introdiksion saler minimum an 2018. Kan mo misie inn desede, mo trouv mwa tousel avek mo de zanfan, enn zanfan ti dan segonn, enn zanfan ti dan trwaziem. Imazinn ou ki problem sa, mo santi lemond inn tonbe lor mo latet. Lerla mo gagn travay kom cleaner lekol. Kom cleaner lekol, mo ti pe gagn 1500 roupi. 1500 roupi la, li pa ti ase pou mwa. Pou kote ledikasion mo zanfan, kote zot bann kiksoz pou manze, ninport kote. Mwa, mo konn boukou difikilte mo gagne pou amenn mo bann zanfan. Enn sase gato ler mo ouver, mo bizin diviz sa a de. So, yok, enn yok, mo pe dir ou sa, enn dimoun mem, li bizin bwar sa, me mo ti bizin diviz sa a de. Enn pake biskwi, si mo ouver a de, zot bizin manze, mwa, mo pa gagne. Si fale mo bann zanfan ki gagn sa. Mo bizin priyorite, se mo bann zanfan. Me gras a gouvernman Pravind Jugnauth inn pran la, pe fer kiksoz pou nou, nou pe resi gagn sa 18 500 la, ki li pe resi, kouma dir, li pe resi amenn nou kote nou, ledikasion zanfan, so fees leson, so provizion, ladan, mo pe kapav sorti isi ladan, apre mo pe kapav fer saving isi ladan. Depi zanvie 2024, anviron 150 000 anplwaye finn gagn enn os salaryal. Zot tous aprezan enn reveni minimum garanti de 18 500 roupi. Pou Simla Ramesar, sa ogmantasion la se dipin beni, lokazion pou li realiz so bann rev. Kan ou soufer an silans, ou tousel ki ou kone. Me Pravind Jugnauth, li konn nou soufrans, li rant dan nou soufrans, ki li tir nou depi dan nwarte. Me la kot mo ete, kouma dir, li fer lalimier dan mo lavi. Lefor ek lavolonte ki gouvernman pe mete dan travay, li enorm, e bann rezilta vizib, se bann propo di Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth azordi lor inogirasion Mediclinic de Stanley, enn infrastriktir de sante ki finn kout 83 milion roupi. Sef gouvernman dir osi ki pena okenn gouvernman ki finn fer parey dan sekter lasante. Pravind Kumar Jugnauth dir ki li kapav kont lor soutien lamazorite lapopilasion e ki li pou kontigne travay pou devlopman pei. Anou ekout le chef du gouvernement. Sa klinik la, li pe kout plis ki 83 milion roupi. Ou realize? Get nou ki manier, se ou larzan, se ou kas, fon piblik. Ki manier nou pe servi li dan lintere de lapopilasion. Sa volonte, sa zefor ki nou mete dan letravay, avek bann kamarad depite isi, mo kapav dir zot, li enorm. E li pe donn so rezilta. Vwala le fri Bazar Rozil. Me nou'nn fini gagn terin dan larezion de stad, kot stad de Rozil, e pli divan nou pou al konstrir enn bazar modern pou zot. Nou'nn fer metro. Ena ti pe ale, ti pe al amar zot ek pie. Hein? Telman zot kontan pie. Sa bann mem dimoun ki ti pe amar zot ek pie la. Les mo dir, kan zot, zot ena lintere dan sertenn konpagni ki al fer bann konstriksion kot bizin koup pie, lerla zot pa trouv sa bann pie la, lerla. Me isi, dan piblik la, pou fer sansasion, pou montre komie zot amoure ek pie, zot vini, zot vinn fer sinema. E li bon, mo dir enn zafer, konpare. Sa sirkonskripsion la ti reprezante par enn ansien premie minis, Paul Raymond Bérenger. Mo pa pou al koz boukou lor li, me konpare, konpare komie, ki so bilan. Premie minis, silvouple. Ki so bilan? E nou de kamarad, get komie zot pe kapav fer isi. Kan mo get sa lodians la, e sirtou le 1er me, be, li kler, mazorite lapopilasion pe aprouv travay ki nou pe fer, pe soutenir nou. Parski nou, nou pa vinn vann rev. Mo devan ou, mo pe koz ar ou, avek mo bann kamarad, ou kone komie travay nou fer o nivo di gouvernman. Parski nou, nou oule ki nou montre ou ki nou alaoter de sa konfians ki ou finn plase dan nou la. Azordi, se la zourne mondial de la liberte de la pres. Dan dernie rapor Reporters sans frontières, Moris, 63em lane dernier, finn ariv 57em plas lor 180 pei dan lemond. Moris salie kouma enn model de demokrasi dan lemond. Rapor la desinn osi peizaz mediatik, kontex politik ek ekonomik. Sa rapor la fer resorti osi kan debi 2023, bann otorite inn revaloriz e reget bann saler bann zournalis. Media Trust finn lans azordi Zourne Mondial de la Liberte de la Pres e li finn lans so sit web. Plizier adolesan ti invite a enn seminer ek enn sesion interaktif axe lor listwar lapres morisienn, ki mo rapel ou ena 250 an. Media Trust inn lans so sit web, mediatrustgovmu.org, an set Zourne Mondial de la Liberte de la Pres. Sa sit web la, li pou permet davantaz bann interaksion ant bann profesionel lapres ek Media Trust. Lansman la inn fer an prezans plizier zelev segonder. Zot inn asiste ek partisip a enn seminer ek enn sesion interaktiv avek bann profesionel di zournalism e de media. Lezenn nou pe al plis kote rezo sosio, nou pe perdi akote zournal la. Oparavan, nou ti pe lir, me vi ki avek letan sa inn evolie, be nou perdi labitid la. Eski se forseman enn bonn soz? Ah, non. Parski sa pa fors nou pou lir, zour, donk nou kapav devlop nou bann vokabiler, be nou pe plis rod fasilite ki aprann par noumem. A ler di nimerik, sertin zenn inn osi abord zot bann drwa ek bann responsabilite lor bann rezo sosio ek laliberte dexpresion. Laliberte lapres, se kelke soz ke kan mo pe post enn zafer online nowadays, foto, message, Twitter, anything, fode pa mo gagn per ki pou ena enn konsekwans apre. Nou pa kapav post bann zafer ki, kouma dir, body shaming, bann zafer koumsa. Ek nou pa kapav post bann zafer ki nou kone enn tabou nowadays. Parmi bann tem sa rankont la, listwar de lapres morisienn, lezenn ek zot lintere pou lapres, egalman lavenir lapres a ler di nimerik. Enn obligasion, nou kapav dir, pou ke le zournalis, le media kontign a valorize lapres, ke se swa ekrit ou parle, Bann zenn bizin dabor ena lespri kirye. E mo krwar ki zot ena lespri kirye. Zot bizin al odela de bann linformasion ki servi zot, ke se swa o nivo nasional ou a linternasional. Enn demi zourne ki ti ris an informasion pou sa bann zenn la, inn invit zot vizit Media Trust pou zot dekouver bann dimoun ek bann moman ki mark listwar de lapres morisienn. Le lider du PMSD, Xavier-Luc Duval, organiz enn zourne port ouver sa dimans la dan lakaz Sir Gaëtan Duval, dan Grand Gaube, ant 10 er a 17 er. Sa zourne la organize dan kad Fet di Travay pou komemor laniverser lamor Sir Gaëtan Duval. Le lider du PMSD finn osi komant rasanbleman lalians lopozision dan Port-Louis. Xavier-Luc Duval finn kondann le konportman violan de sertin partizan alegar bann anplwaye MBC. Depi lamor Sir Gaëtan Duval an 1996, preske sak lane, so garson, Xavier-Luc Duval, invit bann Morisien pou vinn dekouvrir so rezidans dan Grand Gaube. Zourne port ouvert la pou fer sa dimans 5 me la, de 10 er a 17 er. Piblik pou kapav vizit lakaz, biro ek zardin. Bann Morisien, kat kwin de lil, zot tous les bienvenus dimans apartir 10 er. E mwa, mo sir e sertin ki se sera enn zourne familial memorab e ki bann dimoun pou kontan. E nou, antouka, nou pou fer tou nou posib pou rann set zourne la tre agreab pou tou bann Morisien. Xavier-Luc Duval finn osi komant bann propozision lalians lopozision dan Port-Louis merkredi dernie. Zot fek pran de transfiz avek nou e zot pe propoz enn lalwa anti-transfiz. Se bien confusing. Mwa, mo krwar ena boukou ladan ki pa ditou serye. Lider PMSD finn osi deplor bann akt de violans ki finn ena alegar bann anplwaye MBC. Pa kapav vinn tir enn laenn, enn violans kont bann pov travayer ki pe fer zot travay. De trwa travayer inn gagn zot lape, zot pe vini pou filme, zot teroriz zot koumsa, sa li pa korek ditou. Bizin kanmem ena enn respe pou lalwa, ki nou swa enn parti politik, pou tou sa, nou bizin enn respe pou lalwa, law and order. Lazestion popilasion bann toutou evoke lor di rasanbleman de lalians de lopozision a Port-Louis. Laba, zot finn reley bann informasion inexak. Selon direkter MSAW, Mauritius Society for Animal Welfare, Julien Georges, presize ke laktiel gouvernman finn oze la kot personn pa finn oze pou protez an tout imanite bann toutou domestik ou eran. Inexak ek tronpez, se koumsa ki direkter Mauritius Society for the Welfare of Animals finn kalifie bann propo ki finn fer par lider Parti Travayis yer osize zestion popilasion kaninn dan Moris. Nou bizin aret sa manier barbar ki atrap lisien eran, pran file. Bannla inn ranplas MSPCA par enn zafer ki apel MSAW. Li pena okenn kontak internasional. Nou pou aret sa, nou pou rekree enn nouvo institision. Le dokter Navin Ramgoolam, li dir ke se le gouvernman ki'nn sanz MSPCA pou vinn la MSAW, li'nn presiz MSAW. Me se bon de savoir ki lapopilasion bizin kone ki se an 2013 ki sa lalwa la inn sanze. Si mo pa tronpe, li ti ozalantour de zilye 2013, e ki finn aport boukou de sanzman ki ti kont le bien-être de bann zanimo. Ti'nn tir bann pouvwar bann ofisie de la MSAW ki ti pe milit lamaltretans kont bann zanimo. Ek bann ka de kriyote isi finn ogmante. Nou koz osi inpe de bann afiliasion internasional, me se gras a lansien gouvernman ki nou finn perdi tou lezafiliasion. Nou ti respekte o nivo internasional avek la RSPA, nou ti ena bann diferan organizasion ki ti pe soutenir nou. E kan zot inn sanz lalwa an 2013, zot tir li MSPCA, zot fer li vinn MSAW, se normal ki tou sa bann afiliasion la pou tonbe. Mo tenir osi a dir ke le gouvernman, se li tousel ki'nn ogmant konsiderableman le bidze pou le bien-être des animaux. MSAW, so bidze inn sorti depi 2021, preske dan le 13 milion, kot azordi nou ena enn fon dapepre dan le 50 milion, kot ena bann proze, ena bann recurrent expenditure. Nou, ou kapav gete kan bann dernie ekipman finn renouvle sou ler de Travayis, pena konparezon avek aktiel bann fasilite ki nou'nn gagne. Direkter MSAW dir ki aktiel gouvernman finn aport plis bann nouvo dispozision legal an 2022 ek 2023 an faver popilasion kaninn. Yer, li finn anonse ki bann lamann pou ogmante e si dimoun residive pou ena prizon. Me se deza le ka, parski kifer, an 2013, lalwa li ti 15 000 pou bann ofans, plis ti ena 6 mwa prizon, ki le gouvernman aktiel inn fer li vinn 500 000 ek 10 an prizon. Mo tenir osi a dir ke se le gouvernman aktiel ki finn ferm Vallée des Prêtres. Se enn plas ki ti'nn tolere pandan dezane, dezane, kot ena catch and kill. Catch and kill ki ete, ou ramas enn lisien, ou touy li apre 3 zour. E dan sa ka la, le Dokter Navin Ramgoolam, kan li ti fer lalwa la an 2013, li pa ti pran sa an konsiderasion. E se nou ki'nn vini an 2022, nou sanz sa pou inplimant le catch neuter release ki ti pe demande par tou bann dimoun ki kontan bann lisien. Sa lane la pou ena enn kanpagn sterilizasion a lesel nasional. Ou finn swiv li, depi midi ar nou, enn dife finn eklate dan enn antrepo meb. Ponpie ek SMF finn desann pou esey kontrol laflam ki ti pe sorti e ki ti pe fer lafime nwar lor lotorout. Lapolis finn osi bizin mobilize pou zer trafik routie. Lorizinn sa insandi la res inkoni. Lapolis finn ouver lanket. Selon bann dernie informasion, se ver 17 er ki sa loperasion la inn termine. Batiman Techdor inn konpletman brile. Finn ena wit kamion ponpie ki finn bizin intervenir pou kontrol sa bann laflam la. Anou mark enn poz pib. Kominike Minister Lintegrasion Sosial, Sekirite Sosial ek Solidarite Nasional. Minister Lintegrasion Sosial, Sekirite Sosial ek Solidarite Nasional pe inform bann dimoun ki ena 60 an a monte ki kanpagn vaksinasion kont lagrip finn komanse lindi 8 avril ek li pou fini lindi 13 me 2024. Tou dimoun ki swet fer vaksin kont lagrip bizin amenn zot kart idantite ek zot kart vaksin. Zot bizin al dan sant vaksinasion ki pli pre ar zot. Lindi 6 me 2024, Bambous Social Welfare Centre, 9 er gramatin ziska 2 er tanto. Rivière du Rempart Social Welfare Centre, 9 er gramatin ziska 2 er tanto. Piton Social Welfare Centre, 9 er gramatin ziska 2 er tanto. Now and Shah Centre Vallée Pitot, 9 er gramatin ziska 2 er tanto. Kalandriye kanpagn vaksinasion kont lagrip disponib osi lor sit Minister Integrasion Sosial, Sekirite Sosial ek Solidarite Nasional lor socialsecurity.govmu.org. Sanzman klimatik dezorme enn bann pli gran defi de tou letan, so bann lefe devastater ek enn kou laplanet boulverse par tou lemonn pe pas dan sok. Resaman, bann inondasion grav, kot 180 dimoun inn trouv lamor dan Kenya, alor ki dan Brezil, ti ena 30. Deor, Pekin pe prepar li pou lans so pli anbisie proze mision spasial, obzektif ramenn bann esantiyon liner inedi depi lao. Enn zoli nouvel pou Moris, an natasion, Anishta Teeluck inn vinn sanpion d'Afrik 200 met do, lekours ki li'nn gagne dan Angola lor 16em sanpiona d'Afrik. Anishta Teeluck finn bat de Sid-Afrikin e li'nn realiz enn krono 2 minit 17 segonn e 96 santiem. Anou get nouvel letan, pou ena zoli letan demin matin, ek tanperatir pou varye ant 24 ek 26 degre lor plato santral ek 28 a 30 lor lakot. Lamer pou bat for avek bann laoul 2 met 50 andeor resif, bann sorti andeor lamer dekonseye. Siklonn tropikal Hidaya pe evolie tre lwin dan nou rezion, dan nor-wes Madagaskar, ek li napa pou inflians nou letan lor Maskarenn osi. Mare ot, 22h26 ek demin 10h34, mare bas, demin 4h52 ek 16h47. Soley inn al kouse 17h46 ek soley pou pwint so nene demin 6h27. Madam, misie, mersi ou latansion. Si ou pe pas atab, bon apeti, e si ou pe pran larout, pridans.